Yo! Hello and welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy און איך מאך videos. Mostly אויף אידיש. פאר מען פאנגט אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing און subscribing וואס העלפט מיך און די channel ארויס tremendously, so thank you for that. אויך אז דו קענסט ווערן א channel member, please consider, גיב א hit די join button. ס'וועט מיך ארויסהעלפן tremendously, so thank you for that. Okay, יעצט האבן מיר שוין אנגעהויבן די live, Monday night, Monday night live. Izzy! Hello and welcome, David! Hello and welcome, how's it going, how's it going? כ'האב געהאט איין monitor היינט אינדערפרי מיט ארומשפילן, מאכן problems, און יעצט נאך problems. Izzy, דאס איז עס? David, thank you. Yes, היינט איז מיין יום הולדת. וויאזוי מען רופט עס? Call me. Hello and welcome. Thank you. David, איך האב געזען, וואס ער האט געשיקט קודם. וואס קען איך טון? First come, first serve. איך האב actually געזען די channel, David, דו האסט מיר געשיקט. ס'איז פון, וויאזוי הייסט ער? Yossi. Yossi? איך האב עס אנגעהויבן א ביסל אויף מיין private time. איך האב געזען אז ער רעדן זי, בלויכן זי אידיש. Sruli! Hello and welcome. אלעס גוט? Hello and welcome. He was on Shmulicast. ווער איז געווען? Oh, Yossi. יא, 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 ער איז געווען. איך האב נישט גע watch ט יענע. איך האב actually געוואלט האבן. איך האב אים שוין invited א פאר מאל. ער זאל אריבערקומען צו, צו די שמועס. ער איז א אינטערעסאנטער. Meaning to say, ער האט א סאך אינטערעסאנטע זאכן צו, ער איז א שרייבער. So, אלעס גוט. Way too much, way too much. But I'll take it. By the way, it's by the way very interesting. Shmulicast. יא, Shmulicast איז fine. By the way, איך האב דא, אבער דאפאר איבער די like button. איך האב געזען, א Nachi Yavo האט ארויסגעגעבן מיט מיט לאמיר זען דא א רגע. איך מיין, איך האב עס אנגעצינדן פאר א מינוט צו האבן דא אין מיין record. יא, מיט דער Helbrands. מיט זיין טאכטער. איך האב געטראכט פון דאס review ען. Call me, long live King Vicky. Way too much, way too much. Love, love the colors. Thank you. Nice hoodie, Vicky. איך האב עס באקומען פון ארבעט. עס איז אן ארבעט hoodie. But thank you. אלעס גוט איז jumping up around צו דעם bandwagon. I'm just celebrating Vicky's birthday. Thank you. Thank you. Although ס'איז מיין birthday, איך האב געדארפט זיין אין א בעסערע mood היינט, but איך האב געארבעט אויף מיר. Sally! Sally, Sally. Hello and welcome. Thank you. יום הולדת שמח. Okay, let's start. Big surprise chat for Vicky's birthday. Big super chat. אלעס גוט on point. Alright, יעצט גייען מיר אנהייבן דא. Hold on. Power on give out new videos? Power on give out new video. Sruli, explain. You're the king because you're the only Jewish streamer except for Aiden Ross. Wow. און איך געוואוסט, מ'גייט מיך לייגן צוזאמען מיט Aiden Ross אויף די אידישקייט level. But I will take that. I will take that. Thank you, thank you. Technically, technically בין איך דער ערשטער אידישער streamer. אין אידיש מיין איך, אין Yiddish speaking. Alright, יעצט גייען מיר watch ן דא טאטע סטאהר ex בן יוצר. 2.5 million views אין איין חודש. So, but ס'איז אויך Israeli, so let's figure it out. Hey, Tully! Happy birthday, Tully! Happy birthday! How you doing? How you doing? לאמיר עס אנהייבן. Hold on, ס'האט זיך שוין גע... Da, da, da. לאמיר אנהייבן. Da, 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 da. ס'פילט ווי ס'איז אויף times two. אני רוצה להיות נורמלי כמו פעם וזה לא Oh, ער וויל זיין, ער וויל זיין נארמאל. Miriam Falop. Hello and welcome. איך, I don't remember seeing your name here. Miriam? Yoni. Yoni Cohn, hello and welcome. Good evening. Good evening. ברוטלי, אני נלחם כי סמי סתם אבו עלי ולא בא לי להיות די גלעזער, קוק אן די גלעזער. שיינע גלעזער. די חברה האבן די laser game down. די גלעזער game. חושב Keep it Yiddish, שמותר sir. לי, אני איך לא וועל רוצה try ען. להיות נשוי ס'פליט מיר אוועק אסאך מאל. למתנים דיגיטליים הצדיק. די reason פארוואס איך איך זאג mostly אידיש איז, ס'ווענדט זיך וואס קומט ארויס פון מויל easier. That, that's all that really, what it really means. קען זיין אידיש, קען זיין ענגליש, קען זיין ביידע. הצמח צדק סיפר פעם לחסידים על סבא שלו בעל התניא שלושה ער האט ארויסגעגעבן א review, נייע ווידיאו, מען קען עס. אף פעם דברים אפילו קופסה של טבק אז אבא'לה בחיים רק אל תשבור אותי ותפנק אותי ותמיד תמלא די Israelis האבן סאך מער אזא connection מיט spirituality, אזוי פילט עס די singers, זיי האבן א בעסערע expression. לדעת שאתה אוהב אותי ושיהיה לי רק טוב, יהיה לי רק טוב שומע את התפילות שלי ממילא זה קורה איתי ויהיה רק עוד יותר טוב רק יותר כ'האב ליב די beat אין די background. אז איך הער די beat, ס'קוקט אויס ווי we're slowly getting there. תמיד תמלא אותי לדעת שאתה אוהב אותי ושיהיה לי רק טוב, יהיה לי רק טוב שומע את התפילות שלי ממילא זה קורה איתי ויהיה רק עוד יותר טוב רק יותר טה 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 טהר לי את הלב אני לא מכיר רופא אחר אני לא באתי לברבר אני לא עוד משורר רק רוצה שתתאר Thank you, אלעס גוטס. אתה חייב להבין שאתה טוב השם רואה את הרצון שלך ואת כל המלחמות שלך בימים ובלילות איך ביקשת לאהוב, איך כואב לך מאוד ששוב נפלת אל הבור סתכל עליי, אני לא גיבור גם אני נלחם לזכות לאור לא לעצור ולרוץ וליפול ולקום ולשבור ולבחור ולזכור שהשם היחיד שיכול ס'איז just sad אז איך פארשטיי נישט עכט sort of first language Hebrew. איך האב ליב זיין tattoo פון א וויאזוי רופט מען עס? ס'איז נישט קיין note, but איך מיין ס'איז די פאר מ'לייגט די notes. א רגע. זעסט דארטן אויף זיין neck? ס'האט א נאמען, ס'איז אזויווי א musical note. Viggy can you do some Spanish music it's easier to understand. That's why אסאך מאל הער איך אויס Spanish music ווייל ס'איז just just אין פאר די beat נישט. אתה יודע זה מדהים בעיניי זה מחבר וזה טוב שכולם שרים. טה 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 טה. Miriam, I'm a long time subscriber. But first time caller, יא? דו ביסט ווי long time listener, first time caller? Type of, type of situation. נאכאמאל, Sally, what do you mean no tattoos? ער האט א tattoo. Hershey Green. Hello and welcome. כ'מיין אז די ניגון איז סאך מער לעבעדיגער נאר זיי זינגען עס איבער, הא? Should do more cooking videos? איך try. כ'וויל אמאל מאכן א live וויאזוי איך מאך קיגל and stuff like that, but we'll see. ס'דארף, ווי זאגט מען, ס'דארף זיך גוט אויסארבעטן דא. ס'גייט מיר אביסל זיין שווער צו ליינען די comments because איין screen איז מיר געגאנגען. Max! Hello and welcome. Jews and leather. פארא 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 פא. כ'מיין זיי האבן גענומען, I guess זייער ניגון. און געמאכט, נו. מער chilled. כ'האב עס actually enjoyed. געב מיר א like. רעד נישט פון likes, געב א פוט איבער די like button. Hit like. Guys, a long, it goes a long way. די נעקסטע ניגון וואס איך וויל review ען איז פון שמע ישראל הייסט עס. Israelis. So, 12 שעה צוריק 2300 views. Tuli, 15 and growing, yes. 15 watching. Nice. Hello and everybody. Yeah, I don't usually see the lives. Well, Miriam, יעצט ביסטו א part פון די live. מ'האט דיך געהעריג אריינגעכאפט. אלעס גוט, געמאכט cream chicken, soup, schnitzel, Chinese rice, baby potato green salad. Baby potatoes and green salad. Getting hungry. By the way, איך האב געליינט אז מיין stats שטייט אז 60 something percent איז נישט subscribed פון די viewers. Which איך פארשטיי, איז אביסל שווער אסאך מאל צו hit ן די like button, but just געב א hit the like button. איך מיין די subscriber button. ס'איז okay צו belong ען. I'm joking. Alright. So אונז גייען מיר דא review ען שמע ישראל live פון א Koheles Kapala פון Israel, it seems like. Turn the phone to the side and subscribe. Yes. וועמענס נאך birthday איז היינט? Sally, how do we know? Hershey. George Washington? No way. Okay, I'll take that. Big super chat for Vicky's birthday. Dallas געטס קומט אריין. Claude. ס'איז אויך, איך מיין, עס איז Zach's birthday. Zach King. Oh, that's what President's Day is about. האב נישט געוואוסט. But hey, listen, they were share מיט us. Cake smashing in Vicky's face. Let's go. ס'א שאד אויף the cake. ס'א שאד אויף the cake. לאמיר אויסהערן די שמע ישראל. I'm a Canadian. We only have failed prime ministers over here. קודם זען א חסידישע שפילער. Musician always makes me smile. דאס איז נאך אזא simple setup, די choir. זאכן גייען זיך change אין די נעקסטע פאר יאר. פון choir. Oh, ווי הייסט ער? די guitarist. Okay, the comments blocked him, but okay, זיכער די guitarist. Nice. Ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba. אוי בכל, בכל יום תמיד פעמיים ביעבור שמע שמע פעמיים פעמיים ביעבור שמע שמע אוי מלא. ער האט נישט אזא לאנגע פיאות. But כ'האב הנאה, ער שרייט נישט. און נאך א נייע singer, האלט עס נאך רואיג. I wish you would lead a choir. דארף קענען leaden a choir. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד שמע ער האלט זיין voice זייער אויף א steady, רואיגע. Usually א נייע singer פליט ארויף, פארט אראפ, וויל ווייזן. Like, he wants to. ער קוקט אויס גאנץ בעסער. ישראל השם Ah, the guitarist? אלוקינו השם אחד. Oh. ועד. זאג מאל, ווען מען watch ט א guitarist אדער anybody וואס אויף א stage, און איך טראכט, איך קען מיך מאכן ווי איך שפיל. עס קוקט אויס easy. קוקט אויס, זי האט א סאך געפיל, דער guitarist. פארמאגט א פלאם וואס האלט אונז אלעמאל צוזאם. ס'מאכט נישט אויס ווי מען זעט אויס, פון ווי מען שטאמט. איך ווייס, איך קען agree מיט די lyrics. מאכט נישט קיין חילוק אויס, ווי מען קוקט אויס. So, וואס האב איך באקומען attitude נעכטן אין די grocery. די וואס מיינען אז ביי זיי איז די פינק שוין לאנג פארביי. ס'קומט א צייט ווי דער פינטעלע איד אויפשטייט. און געט א געשריי. Thank you, David. ישראל Ba-da-ba-da-ba-ba. השם אלוקינו השם אחד השם אחד. שמע לאמיר זען די לידער. ישראל ישראל. Oh, the one God above. When you feel pain, when you rejoice, know that he longs to hear your voice. השם ער איז א Israeli singer? Doesn't look like it. השם אחד. Stop loving it. שמע Bam. שמע ישראל. That's not what I'm singing. Just imagine גע practice די ווערטער. די גאנצע צייט גע practice. One God above. איך פאר אין די car. Your pain and you rejoice. Nobody longs to hear your voice. השם אלוקינו, השם אחד. By the way, Hershey, זייט דו האסט געמאכט די comment, קען מען נישט זען ווער דער leader איז. ווער האט געמאכט דאס? די na ba na ma Sruly Green? As in, ער האט אריינגעלייגט אין זיינע ניגונים? שקי ישמרני ויצילני מכל רע פארא שקי פארא ישמרני ויצילני מכל רע היט מיר אפ ראטעווע מיר פון אלעם שלעכטס. ער האט זייער א שיינע deep, deep voice. שקי ישמרני ויצילני מכל רע שקי ישמרני ויצילני מכל רע היט מיר אפ ראטעווע מיר פון אלעם שלעכטס. גאט היט מיר אפ ראטעווע מיר פון אלעם שלעכטס. גאט היט מיר אפ ראטעווע מיר פון אלעם שלעכטס. גאט היט מיר אפ ראטעווע מיר פון אלעם שלעכטס. Ah, okay. זאג איך יעדע נאכט פאר איך גיי אריין אין בעט. און איך קיש די מזוזה און איך זאג באשעפער א גוטע נאכט. גאט היט מיר אפ ראטעווע מיר פון אלעם שלעכטס. גאט זיין בארד און פיאות איז צוויי אנדערע colors, יא? Hold on. איך זע נישט, וואו דו זעסט. ער האט א שיינע בארד. What are you saying? מיר פון אלעם שלעכטס. גאט היט מיר אפ ראטעווע מיר איך האב ליב די פוט אראפ. ראטעווע מיר פון אלעם שלעכטס. יעצט. גאט היט מיר אפ ראטעווע מיר פון אלעם שלעכטס. גאט היט מיר אפ ראטעווע מיר. זאג איך יעדע The keyboard guy is fully in it. ער זינגט מיט. ער איז locked. נאכט פאר איך גיי אריין אין בעט און איך קיש די מזוזה און איך זאג באשעפער א גוטע נאכט. Ah, דו קוקסט דא די, אויף די stage, קענסטו זען, די sub איז אויפן floor. און מען זעט די linen. דא אונטן. Ba-da-ba-da-da. השם אחד. השם אחד. השם אלוקינו. השם אחד. שמע ישראל השם אלוקינו. השם אחד Ba-da-ba-ba-ba-ba-ba. ישראל השם אלוקינו השם השם אחד. השם אלוקינו. השם אחד. The keyboard guy is in it. Sally, that's Hebrew in French? קוק אן the keyboard guy. Pa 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 pa. Circle back to Yiddish. English. שמע. שמע ישראל Oi. Ah, Canadian אויכעט, huh? Oi. השם אחד Pa pa שמע ישראל השם אלוקינו. השם אחד Pa da pa. Oh. By the way, די זינגער מיט די שווארצעס energy, ווי הייסט די, נישט Chesky Schwarz. מיט זיין energy, ער דארף נאך א ביסל 5% energy. 5% וואלט ער געווען גוט. ס'איז actually געווען זייער גוט. איך האב ליב זיין low baritone voice. איך האב גע-like ט די video because I actually enjoyed it. That Jewish Beat. Hello and welcome. איך האב געוואלט watch ן דאס. שוין פאר א פאר טעג, ווייל איך האב געזען מלכות אויף עס. ס'האט 2200 views. די נעמען: Yeshia Indorsky, Yanky Londo, Michaelis Malchus. איך האב געזען מלכות, I was like, gotta go check it in. דוד, וואס גייט פאר? וואס איז מיט די וויינען? וואס איז מיט די וויינען? אוי, יא, מאמא. איך וואונדער מיר, וועלכע discount מען באקומט, אויב מען האט נישט די original מלכות. Know what I'm saying? דאס איז נישט די full, דאס איז נישט די top of the line. אלעס גוט, פרעגט, what happened with the plane? יא, האט געווען א Delta flight, וואס האט געקומען land אין Canada. So, I guess, ארויסגע spin ט פון אייז. ס'האט זיך איבערגעדרייט. ס'האט אראפגעבראכן ביידע wings, so גע land upside down. ווייל קיינער נישט געשטארבן. אין Toronto. Same thing, same difference. I'm joking. But what an interesting phenomena. קיינער נישט באשעדיגט געווארן, קיינער נישט געהרגעט געווארן. ס'איז געווען א קליינע plane. Lately, planes fleeing ארויס in the sky. Yep. Just a crazy phenomenon. איך טראכט עס נאך דורך, דוד, וועגן דער link, וואס דו האסט מיר געשיקט. איך וויל דארפן זען, נאכדעם וועל איך עס watch ן. Yeah, Hershey, you'll make it, you'll make it, Hershey. דו ביסט מער safer צו פארן אויף א plane, ווי פארן אין א car. By the way, איך זע נאך נישט קיין reports וועגן די helicopter, וואס איז אריינגעפארן, די military helicopter, וואס איז אריינגעפארן אין די flight. איך האב נאך נישט געזען קיין reports. מיין feeling זאגט מיר, אז דער pilot איז דווקא אריינגעפארן אין די plane. דו נעמסט נישט קיין military helicopter מיט אלע bells and whistles and gadgets. און דו פארסט אריין אין א path פון ווי planes קומען usually, און דו פארסט אריין אין א plane by mistake. So, some suspicious story there. אלעס גוט, איך האב געזען. Wow, די בעקעטשעס. ווי גייט מען דערמיט? דער keyboard guy מיט א בעקעטשע. דאס איז עפעס א רבישע שמחה? מי אדיר על הכל מי בו Hold on. קום געזען דעם פייפער? דארף מען דאס זען? מי אדיר על הכל קוק אן די horn. איך האב נאך קיינמאל געזען אזא horn. ס'איז א trumpet מיט צוויי horns? פשי. מי בוריך על הכל מי גדול על הכל מי דוגיל על הכל אוי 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 אוי. Nope. By the way, זייט די שמועס וואס איך האב געזען אויף די podcast מיט Shmilicast און Bichler, האב איך אנגעהויבן קוקן the choir in a total different וועג. Like, איך הער יעצט זיי זינגען, ווערטער, שטאט just tone. Once מען הערט עפעס, you can't unhear it. אלעס גוטס. דו האסט 4000 דאלאר, האט מען דאך איינמאל. אזויפיל וועט עס קאסטן. ווען איך זאג די charges. איר דארפט דאך אויך מאכן געלט. Chaimo talks and laughs about drugs should not be encouraged. ס'קען זיין, דאס איז just דער וועג, וויאזוי ער expressed זיך. נישט יעדער איינער expressed זיך דער זעלבער וועג. איך, ווען איך ווער אנגעצויגן אדער ווען איך גיי צו לוויה, לאך איך. דאס איז מיין וועג פון deal מיט grief. Daily meaningful clips. Hello and welcome. Wow. ניין, ניין, man. Welcome, welcome. And by the way, ווען איך אויב איך אים האבן, וויל איך סתם discussן די idea, וואס איז, ווי, ווען, וואס געשעט, מיט offers, all that. You make millions of from YouTube. Sure I do. Try it and you'll know everything. The problem is מיט drugs, אז עס גייט. This is the problem. And the problem is, גלייך נאכדעם, אז די וויל, אז די טוסט זונטאג drugs, ווילסט נישט זיין גוט מאנטאג, ווילסט נישט זיין גוט דאנערשטאג. נאך ווילסטו זיין גוט all the time. Wow, קוק אן די undercut פון דעם שטריימל. קומט נישט ארויס קיין האר. פון דעם אויבן, pew, אונטן, ווי א grass cutter. But זיי זינגען שיין. You never had a bad trip, eh? ס'איז עכט נישט דא אזא זאך ווי א bad trip, ס'איז נאר ווי דיין brain וויל גיין. און וויל ארבעטן אויף זאכן און דו ביסט נישט ready אויף עס. וועגן דעם איז equals a bad trip. איך נא. צו איך ווער emotional ביי חופות? איך ווייס נישט, איך ווער emotional ביי חופות, but what it represents, regardless of the truth of it, is enough heavy, if you know what I'm saying. The fact, אז מ'איז דארט א חתן קען זיך אויסבעטן פאר גאנץ לעבן, כלה, מען מאכט א ceremony. Wow, Daily Meaningful Clips האט אריינגעלייגט פון א צווייטע account, הא? צעמישן דאס הוטן. דאס וואס איך זאג אלעס גוט. באשעפער רחמים. מידת רחמים אולי נתגלגלי. אוי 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 ולפני כל עינייך. ער שפילט זיך נישט ארום מיט זיין voice. ער איז Serious business only, if you get what I'm saying. He doesn't like twist it around or anything. Oh, אלעס גוט. דאס וואס איך האב געמיינט. The singer needs to soften up. Yeah. Agreed. אוי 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 ולפני כל דארף זיין מער הארציג, מער vulnerable, if that's the right word. כינוסייני אפילי אוי באשעפער Love it. אוי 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 באשעפער זען די eye contact וואס ער האט געמאכט, דער singer? דאס קען אים אוועקנעמען confidence אזוי. טו נישט קוקן. Okay, אבער קוק. אוי קוק אים אן. די אויגן. זעסט? רחמים. זעסט דו רחמים, וואס איך קען זאגן? רחמים. מער. ס'איז קיין negative, by the way. It's just אוי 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 באשעפער רחמים. מידת רחמים אולי נתגלגלי אוי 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 ולפני כל עיני כינוסייני אפילי ובשערי דמו איז דמו By the way, Malchus is saving him so good. It is good, the singer, but Malchus is like carrying the most of the weight. שערי דמו איז לא יננה די רעדסט פון די musicians קוקן אויס ווי pilots? Well, היינט האט א Delta pilot געלאזט פייפן דעם עולם. דעם טרערעלע איך שפיר, עס עפנט אויף מיין טיר. און איך האלט עס אייביג לעבן מיר. ווייל שערי דמו איז לא יננה Whoop. I gotta say something. ווייל אלעס גוט, עס מיך ממש ארויסגעכאפט די ווערטער פון מויל. איך האב rewind פאר דעם. Chaimel's glasses on the trumpet. The reason פארוואס ער האט די גלעזער איז, אז ער קען זען די notes. ס'איז צו ווייט. But אלעס גוט, good eye. The stand פון די keyboard איז די זעלבע ווי I guess the זיין logo. That is cool. Not gonna lie. That is cool. דמו איז לא יננה לי. שערי דמו איז דמו איך וועל זאגן that Jewish beat. איך גיי just זאגן, וואו די feel, ווי דו ווילסט just promote ן א channel. And usually איז נישט קיין issue, אבער ווען ס'פילט אזוי, אין די עולם דו קענסט זיך שוין א ביסל, און ס'גייט א קום אריין דא איינער פון די left, ס'פילט אזוי, איז עס אזוי, in a sense. שערי דמו You can't see the Chaimel glasses. מיט אזעלכע גלעזער קען מען גארנישט אנזען. יננה לי. דעם טרערעלע איך By the way, מיט אזעלכע גלעזער, ווען מען איז ביי די airport און ס'קומט א plane אריין צו land ן, גיט מען זיך א בייג אראפ, because ס'פילט ווי ס'איז דא. עס עפנט אויף מיין טיר. און איך האלט עס אייביג לעבן מיר. ווייל By the way, the trombone guy, ער קוקט אויס מורא'דיג פארלוירן. Like ער האט אים געזאגט צו טייטלען מיט ביידע פינגער. קוק אן. He's like, ביסט זיכער מ'האלט דא? Para, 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 para. רחמנו השם אלוקינו רחמנו ונצחקו על ישראל עמך. Hello and welcome. רחמנו השם אלוקינו רחמנו על ישראל עמך. אוי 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 גענוג שוין צרות געליטן שריי. דער הויכע חברה-מאן דא, ער איז in it. איך פיל אזוי ווי ער וואלט געדארפט זיין דער director. Nothing to do with the other guy. קען זיין איך ווייס נישט וואס איך רעד, but I'm just saying, he looks into it. Oh, thank you, Alex. שריי רחמנו רחמנו השם אלוקינו רחמנו השם אלוקינו רחמנו נו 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 על עמך ישראל גענוג שוין צרות געליטן שריי רחמנו באווייז שוין דיין רחמנות דעם גוטן רחמנו רחמנו השם אלוקינו רחמנו השם אלוקינו רחמנו נו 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 על עמך ישראל Da da ba da ba da ba. Call me. איך האב נאך בערך 4, 5 מינוט אויף די ניגון. איך וויל פרעגן די עולם דא. זאל איך watch ן די next ע נאך א music video? אדער ס'דא פון Yossi, דענק נישט זיין נאמען. אכט טעג צוריק האט ער ארויפגעלייגט. ס'איז מער אזוי ווי א documentary, א נייע אידישע show. ער רעדט די אלטע מינע אידיש א ביסל. So לאמיך וויסן. Music video אדער די Yossi one? אדער די what? Watch נאך יאווא? וואלף בער נישט, וואלף בער פאלט אויך אויף status. ס'איז מער א status video. ס'איז נישט צו review ען, if you know what I'm saying. Zeda Zababari. לראות בנים, בנים ובני בנים. ויזכה לראות, לראות בנים, בנים ובני בנים. עוסקים בתורה, בתורה ובמצוות. באמת, באמת, באמת. אוי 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 ותחזיק את לבבם לתורה ועבודה. הכל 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 בתוך התורה. This is in Israel. די חתונה? קען איך מאכן. ותחזיק את לבבם. לתורה ועבודה. זייער לאנג. הכל בתוך התורה. Oh, major echo. Not bad. נישט שלעכט. מלכות האט אים גע saved, I can tell you that much. זאל watch ן די Nachi Yavo one? אדער מוז ער watch ן די Yossi one? Hold on, לאמיר אריינברענגען Yossi דא. זאל מיר watch ן דער? אים? 8 צוריק 3200 views. This is number one. אדער number two, מיר watch ן Nachi Yavo. Hold on. לאמיר זוכן די Nachi Yavo one. Oh, well, the film may contain self-harm and topic. My brother. איין רגע. Yossi is not good. Okay. So, מיר גייען אזוי. One וועט זיין פאר Yossi. Two וועט זיין פאר Nachi Yavo. Okay, יעצט האבן מיר איין number two. די עולם זאל אריינקומען. One אדער two? מאכן א poll. Wolf Bear? Wolf Bear is number three. Okay, יעצט האבן מיר איין... Hold on, איך מאך א poll. מאכן א poll. Star poll. Question. One. Hold on. Add options. One, two, or three. Hold on, hold on, hold on, חברה. Everything is good. Hello and welcome. Okay, number one is Yossi. Number two is Nachi Yavo. Number three is Wolf Bear. Oh, wow. Okay, לאמיר זען, וואס. Hershey. Vote for איז וועלכע צו watch ן. Number one. אדער the Untold Show, Episode 1 פון Yossi. דאס איז number one. Number two, אדער watch ן Nachi Yavo. אדער number three, Wolf Bear. לאמיר אריינלייגן Wolf Bear דא אין א... Wolf Bear is number three. Number three is... So like it on number three. So far קוקט עס אויס ווי number three געווינט. Oh, oh. מ'וועט עס געבן נאך א פאר מינוט די poll. איינער האט די Wolf Bear, וואס האט יעצט released. וואס, ער קומט נישט ארויף. Hold on. Something funny upbeat. ני וועלכע. Okay, ס'קוקט אויס ווי דער עולם וויל וואלף בער. It's my birthday, you get to decide. Nope. Nope, nope. Oh, איינער האט עס יעצט גע tie ט דא. What are you guys doing? זענען מיר שוין געווען גרייט צו דער וואלף בער? דברים של טעם. Okay, oh, אזוי הייסט דאס. Okay. האב געוואוסט אז there's something. 29-minute video. Oh my God. Okay. Let's watch your interview with him. אוי וויי, איך קען מיך נישט אליין צונעמען. איך וועל זיין צו שארף אויף דעם וויגי. איך האב נישט מיין WhatsApp לעבן מיר. וואס דא איז עס? איך האב די video. Okay, עס sound ווי דער עולם, oh, never mind. דער עולם וויל געווינען. איך מיין, דער עולם וויל וואלף בער. טולי, וואס קען איך טון? דער עולם וויל וואלף בער. Okay, 3 minute, אלעס גוט. Read the room. Read the room. The room is about Wolf Bear. All right. Wolf Bear, guys, get over it. Okay. End poll. זענען מיר אנגעקומען. Number 3 it is. 16 מענטשן האבן גע vote. We're going to go there. Wolf Bear איז דער געווינער. מיט נישט ניצן קיין געווער, מיט watch ן וואלף בער. Okay. But אויב איך בין biased, by the way, אויף וואלף בער, האט זיך טענות אויף מיר, okay? Please. I'm just saying. זאג מיר, בין איך biased. אויב איך בין biased. It was a tie. It doesn't look like. Oh. Nine, number 3. 1, 2, and 3. Listen, ווען איך האב גע end poll, דאס איז געווען. This is what we're watching. משה גייט ארויס ווי א winner. ס'איז מיר איינגעפאלן א מורא'דיגע idea, א מורא'דיגע עצה. Let's go. לאמיר זען. Hold on, hold on. וויפיל views? 895 views. Nice. 18 שעה צוריק. פארוואס דאס הייסט nice? ווייל מען watch ט אים אויך אויף WhatsApp, אויף statuses, אויף אנדערע פלעצער, so דאס איז נישט א main situation. משה, דו גיסט דאך אן עצה. איך בין אריינגעקומען א fishing line. דער יאר האב איך יעצט געזאגט, אז איך קוק נישט אויף דער road. אבער איך קום פון וויליאמסבורג. משה, וויאזוי טרינקסטו אזוי שנעל א הייסע קאווע? הא, צוגעקאקט נאכאמאל. די מעשה גייט אזוי, איך בין אמאל א פרוי. What are we watching? What are we watching? Oh, I guess. Oh, wow. Toms River, New Jersey. דו גייסט פאר דריי טאג אין דער פרי, משה, עס גאב קלאר, אבער דריי טאג אין דער פרי, גייט פאר. So יום שהכפל בוקר טוב למספרם, ווייל ס'איז נאך פאר די עלות. אבער דעם איז גלייב איך נישט. דער lieutenant האט געזען, איך בין א איד, איז ער געגאנגען צום צווייטן קודם. דער antisemitism דא איז נישט נארמאל. און יעצט איז א cargo van. ווי גייט איר יעצט ארבעטן? איך דארף פארן אויפן מארק. I'm on my way to the mark. קודם איז א נייע vehicle, by the way. 94, איך בין געווען 94, fill it up, 94. קום, וואס איז דו געווען קודם? וואס געוויסט אבער דו געווען קודם? איי, וואלף בער, מאך איך קיין, מאך איך קיין, No, I was talking to him. די מינע זאכן, by the way. איז a no-go. ער געדארפט ווען כאפן horizontal, ער געכאפט אזוי לענגליכיג פאר די phone. It must be an experience צו גיין צו די fish market. נאך קיינמאל נישט געווען. מיין, איך האב שוין געזען videos, but I'm sure the smell איז א מחיה. יעצט איז שוין אויף א ווינטער טאג וואס אלעס איז פארפרוירן. מאך מיר די מאך מיר די יונגע יארן דעי שמעקט. Wow. You don't like fish? Call me weird? Well, כ'האב גערעדט צו די fish, they don't like you either. Hello, Izzy. מיין מ'דארף טאקע מאכן א א א fish market video. די אלע פיש איז געווארן ס'האט געלעבט 15 מינוט צוריק. Oh, וואו. דאס איז אפענע salmon, מ'האט יעצט געשניטן פרישע salmon דא. Wow. די salmon איז ברוין, די original. ס'איז נישט עכט די pink color וואס זענען מיר צוגעוואוינט. Sally, it's your happy place. This is the העכסטע volume, by the way. Jacob! Hello and welcome. Thank you, thank you. I didn't know. איך האב נישט געוואוסט, Sally. די זאך איז, די mic איז נישט גוט, די sound, ווייל ער האט נישט די, ער האט נישט קיין mic. So the sound זייער far away. You can't Izzy, you can't stand the smell? If you can't stand it, sit down. I'm just ask Yoeli from Hershey if he can get you there. Good one. Got some hake, pollock, grouper, nice hunks. Nice big ones. American Reds. Everything is good, thank you. Thank you, thank you. Nice. How much are they a pound? Charge you $4.50 a pound. They're coming down. Last weekend they were close to $8 a pound. Oh wow. I'm gonna make my way down there. No problem. בין נישט געקומען אהער קויפן actually anything. But דער פיש קוקט אויס מורא'דיג גוט, דער bass. ס'איז זייער ביליג. So איך מיין, איך גיי קויפן א פישל. Oh, איך האף אז זיי נעמען, איך האף אז זיי נעמען cards. פרעג. Excuse me, they take cards over here or cash only? Anything. Anything. Thank you. As long as it's money, huh? Good morning, good morning. How's it going, Sam? Hey, the best. Third generation. Right? The best in tuna, okay? Thank you, sir. וואו איז דער פיש דא? מען דארף געבן מער צו פארשטיין. ווייל ווער, די next מאל דו גייסט אהין, דארפסטו געבן מער צו פארשטיין. Okay, ווער כאפט די פיש, ווי לייגט מען עס, ווער פארקויפט עס? Big means cheap or expensive? I have no idea. דאס האט נישט קיין snapper ווי קעסקעיסעס. ניין, זיי פארקויפן רויע פיש. זיי האבן עס געכאפט, אריין אין אייזן boxes און מען פארקויפט עס. Snapper, אבער נישט די קעסקעיסעס. So דאס איז נישט כשר. ער שעמט זיך? קען זיין, ער שעמט זיך, קען זיין. More or less, yeah. Where What the time is- salmon? What? The salmon with the Salmon, sometimes these guys have, and on the other side, down at Clearwater Fish, they have Got it. salmon. Thank you. What time they start closing down over here? דאס איז דא, I guess, different types of fish in different type of פלעצער. קוקט אויס, ער figured עס אויס by himself as well. Probably within the next 15, 20 minutes, like between 6 and 6:30. Yeah, so now still everything is out. So this side over here is always איך הער די לשונות פון וואלף בער. וואלף בער איז fine. וואלף בער האט א גוטע, גוטע ווערטער. ער האט מיר אמאל געזאגט, אז זיין טאטע האט אים אויסגעלערנט, וויאזוי מען לערנט אין די אלע זאכן. So ער האט א גוטע חיתוך הדיבור, ער האט א, נו, די גוטע געשמאקע ווערטער. Because these guys have more of like a packaging thing going on at the end. They like seal, they have like the cryovac where they're sealing everything. This is like the end of the line. Thank you. מיין גיי מיר קויפן א sea bass. גיי בעטן, זאל מען עס אפפילעטן. א גוטן sea bass דא אין מארק. וואלף בער מאכט שוואכע content. ס'איז זייער שווער צו מאכן content. די idea איז דארטן, but כאפן און edit ן און ארויפלייגן און קענען דערציילן א מעשה איז סאך שווערער ווי מען מיינט. ס'דא מענטשן וואס האבן עס naturally, זיצן אין די קאר וואס ער טוט און ער רעדט צו די camera און ער קומט אויף מיט גוטע ווערטער, דאס איז איין מין וועג פון מאכן content. אראפצוגיין צו א fish market און צו מאכן אינטערעסאנט, it's a different different ball game. Maybe we can celebrate the birthday party at the fish market? אוי אוי אוי. אה, יענער האט שיינע lights אויך. אוודאי קויפן ביי יענעם. ער האט אריינגעלייגט די פארוואס האט ער נישט, ער האט דא א mic, פארוואס האט מען נישט געהערט די audio? יא, שיינע lights. Grill up in the parking lot. Oh, דאס קען זיין א גוטע idea. A fish day in his life. Oh, wow. That could be a good idea. מאכן א tailgate party in the back. גיין קויפן פיש. זען וויאזוי עס איז. Okay. גיין פרעגן אויב fillet איז אדער איך דארף עס נעמען גאנץ. Fillet איז Any fish out here is whole. I got fillet inside if you want. Codfish fillet and flounder fillet. קאסט $3.50 א פונט. דאס וועגט מסתמא 10 פונט. דאס איז $45. $45. איך קען עס אליינס, איך קען עס אליינס fillet ן אין דער היים. קום אויב מען ארויסקראצן, קען מען מיט דעם ציען. וואס איז דער פישל דא, משה? קומט פון ים? יא, דא ליגט דער אייפאון, א clamps מיט shells. פוי, איך וויל אפילו נישט קוקן דערויף. זייער fillet, יא. ס'איז זייער א סאך noise. Brooklyn. Hello and welcome. שיין דיר צו זען דא. יא, אבער קיינער איז נישט נייגעריג, ווען ער איז down אדער depressed. Jacob, איך דארף א ביסל pushback ן. דיר געבן א ביסל pushback. מענטשן do like it, because מענטשן גייען דורך אייגענע traumas. און ווען מען זעט, א צווייטער גייט דורך די problem, so האט עס א certain health. A certain הילף. אזוי ווי איך האב געזאגט, אז ווען איינער האט א קליינע problem, למשל א outage, so מ'גייט דא outages, so מ'האט געקוקט אויף די map, און איינער רופט זיך אן, אז ס'איז א גרויסע outage. טראכט איך צו מיר, יא, יעצט זאלן זיי העלפן. ווען ס'איז א קליינע outage, העלפט מען נישט. זעלבע זאך, אויב דו האסט א קליינע problem, ביסטו אויף צרות. בעסער א מער מענטשן, you know. A rare cancer, סאך worse than a cancer וואס איז known, וואס דא מער research און די זעלבע זאך. So ווען מען זעט, א צווייטער ליידט און ער ברענגט דיך מיט מיט די highs and lows, פילט מען. ס'איז מיר נישט אלעס צו רעדן צו יעדעם. Oh, it's actually פאר א קשיא. No, Brooklyn זאגט no, got no notification. Well, דארפסט hit ן the bell button. אז איך וויל וויסן, ווען איך גיי live, דארף מען hit ן the bell button און עס וועט לאזן וויסן. בעסער אז ער fillet נישט. איך זע דא גארנישט. דו זעסט עפעס? איך זע דא גארנישט. יא, ער געדארפט ווען זאגן, פאר ער גייט אריין, what he's looking for. Look, די חברה wrap it up. גיי מיר קויפן א bass פישל. אייער פריינד, אייער ידיד, משה, גייט קויפן א sea bass. איך האב געזען Hey, משה, דארפסט אויסדרייען די camera, דארפסט ניצן דעם דרויסנדיגע camera, נישט די face, די whatever. אנדערע זייט market, האב איך געזען א פיינעם, פיינעם sea bass, א פעטיגע, א גוטן פרייז, ער געבט מיר א צוגענגליכע, אויבערלעסויגעדיגע פרייז. זעסט דאס, דא האט ער סאך בעסערע content. פון זיין actual phone. גיי דערפאר, גיי דערפאר. Let me take one. Yeah. לאמיך אויסוועלן א גרויסע. The biggest one you got. Oh, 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 wow. דאס איז גרויסע שבת. Want ice in the bag? Yeah, yes, please. All right, go pay him, come back, I'll have you all ready. זיי פארן ארויס מיט זייער שיפן צו כאפן דאס. And by the way, they usually מאכט ער עס מיט salmon. דאס האט, I guess, געמאכט דער שביתה מיט whitefish, נישט whitefish, no, מיט sea bass. Can I get some ice? So just hold it for a second. No, I think no one gets notifications. Patch איך געבן פאר דעם YouTube. כ'מיין מ'דארף דריקן די bell button. Yep. Imagine טרעפן א גאלדענע bar אין דעם פישל. This time only, alright? I don't know. לאמיר זען אויב ס'גייט אריבער די קארטל. ס'איז נאך גארנישט אזוי זיכער. יא, ס'איז אריבער. How does it work? You tip the guys? Everyone. Thank you. You have another bag? Double bag? משה מויקער שאוועל, וואס? שוגע, איך האלט עס ווי א גיבור. No problem, 50 פונט איין האנט. Ah, okay. So not sure, not sure. דער עולם זאגט, some עולם זאגט אבער באקומען, so. Imagine finding Yoina in the fish. That's a whole nother ball game, Brooklyn. האלט ער מיטן קאכן all of a sudden. Isn't it hot in here? Wow, פיין איינגעהאנדלט, רבותי. פיין freaking איינגעהאנדלט. קוק ווי ער גייט פון זיין character צו. Oh, have a good day, have a good day. קוק עס. און by the way, ס'איז נישט קיין negative. ס'איז נישט קיין negative. זיין off camera in public איז נישט אזוי גרינג. איך האב personal experience. פיין freaking איינגעהאנדלט. Okay. Gets a have a good day. יא, ער האט געקויפט איין פיש, I guess. משה גייט ארויס ווי א winner, א winner. זיכערקייט. קום אויף מארק איינגעהאנדלט א מציאה. ער האט געוואלט 10 דאלאר א פונט, איך האב אים געזאגט 3. זאגט ער מיר 4.50. זאג איך, you got a deal, you got a deal. דער רגע ס'קומט צו camera, איז ער סאך מער, ער לעבט אויף. He's testing the waters. So did the fish, and it didn't work out for them. How's your experience, Moshe? אריינגיין אין מארק, שוט אריינגיין אין fish store. Wow. דער שמעק דערמאנט מיך די יונגע יארן. מיין טאטע האט געהאט, מיין טאטע א פיש סוחר. וואס זאגסט דו? מיין טאטע איז א פיש סוחר געווען אלע יארן, געמאכט פעלדמאנ'ס געפילטע פיש. און אזוי האט געשמעקט. Colorful shorts. Hello and welcome. ער איז אויפגעוואקסן מיט פיש, איך האב שוין געהערט דערפון. יעצט זאגט ער עס דא. זיין טאטע, ער זאגט דא, זיין טאטע פלעגט מאכן די געפילטע פיש. Store. ס'איז פרישע קוואליטעט פיש, נישט פארשטינקענע. גוטע הויכע קוואליטעט, פרישע פיש דארף נישט זיין כשר, ניין. ס'דארף האבן די gills און די צוויי, דריי זאכן, but פיש שעכט מען נישט. פיש גיט מען א האק אויפן קאפ מיט א האמער און פארטיג. מיט אזא rubber mallet, מען גיט א זעץ און פארטיג. א פרישע שמעק. ס'שמעקט נישט פון strawberries, but ס'שמעקט פון פרישע פיש. חיים, ס'איז צו dangerous, bro. קום צוריק אין די וואלקן. ניין, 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 האלא, האלא, קענסט נישט ווארטן דארט. זע, זע, זע. האלט מורא. משה, וויאזוי האסטו עס געהאלטן אזוי לאנג? זעמיר דא. זעמיר דא. פארשטייסט? ווי די פיש? ווי איז די פיש? וואס איז געשען? ווי heavy איז די shit? It's a good price for sea bass, but ער האט אויך געדארפט אהין פארן. He got a good deal. ער געדארפט אהין פארן, אויפשטיין 3 אזייגער אין דער פרי. It's a good deal, but you know what I'm saying. צו אהין פארן just צו קויפן פיש פאר שבת לוינט זיך נישט. So, just so you think. איך שטיי מיט די camera מיט די פישל. און משה וואקט ווי א באבוס פון הינטן. The cameraman האט זיך inserted in the video. איך personally וואלט עס נישט געטון. אפשר וואלט איך אהינגעגאנגען פאר די experience און אפשר געקאכט די פיש דא אין דרויסן. But איך פיל אזוי ווי מען געקענט ווייזן מער פון די ווי וואס ווען גייט פאר. But okay. He did it for the content? I don't think so. איך מיין, ער איז אהינגעפארן, ווייל ער מאכט שביתה. So פאר אים לוינט זיך עס. אויך האט ער דא content. נארמאל, okay, ווי oh, wow. ער מאכט גאנצע צייט פיש, so a big difference. קוק אן, ווען ער גייט שרייען, און ער גייט געבן א קוק אן דער חברהמאן אויפן, ער גייט געבן אזא side eye, the trucker or whoever is דארט. חברה! דער טאג האט זיך נאך נישט אנגעפאנגען און אונז האבן שוין געוואונען. דאס איז דער רכב. מיט דעם איז מיר געקומען. דאס איז א שיינע vehicle. זיך איינגעהאנדלט א שיינע, שיינע vehicle. דאס איז פאר די vehicle. איך האב עס גענומען ביי Autoflex, by the way. דו נעמסט דיין נעקסטן קאר, אז דו ווילסט א פרייז האסטו גענוג. My grandfather bought crab like live in the market on Thursday and it would swim in his bathtub until Friday when my grandfather would kill it and my grandmother would cook it. Oh, און נאכדעם זונטאג נעמען געהעריג א וואנע, הא? ships צו וועם דו קענסט גיין, אבער טאמער ביסטו ready צו נעמען דיין קאר. Yes, it's like the סקווערע fish that spoke. איך זאג וועגן יענע מעשה האט ער גענומען די האמער, ער געוואלט האקן די פיש, האט זיך געהאקט אויף די פינגער. און גלייב מיר אזא זעץ, anything רעדט. גיי צו שלמה פון Autoflex. Heavy bro. יא יא ס'איז heavy. איך קען נישט advertise ן א צווייטן. איך איך האב נישט אזא vehicle. Zip ties, eh? קענסט גיין מאך צו די bag. געב מיר. פיין איינגעקויפט, פיין האט ער איינגעקויפט, משה. וואס די פיש? דאס איז מיינסטער, דו קענסט די זאך פון, wow. מען זעט נישט, מען זעט נישט גארנישט, but אזא מיינסטער. הימל ס'האט א snapper ווי קאסקעיס. מיין resolution איז אנגעצינדן די בעסטע. Hold on. ס'איז אויף auto, so ס'וואלט געוויזן די בעסטע, but איך מיין אז זיין camera נישט, ס'איז ביינאכט. So ביינאכט cameras ארבעטן נישט עכט. דאס איז א Toyota Highlander. לאמיר צוריקגיין. Hold on. אנגער, און אונז האבן שוין געוואונען. לאמיר זען. דאס איז די רכב. מיט דעם איז מיר געקומען. איך האב עס גענומען. איך מיין אז ס'איז די Highlander. Autoflex, by the way. Land Cruiser. Land Cruiser? בין איך זיכער. נישט Land דיין Cruiser. נעקסטן קאר, אז דו ווילסט. ס'האט מיר אפגעקאסט cases, בין איך covered. Land Cruiser. So, so, so. The next shot he's grilling on the parking lot, just saying? Nah, sadly, I don't think so. ער האט שביתה, ער דארף מאכן שביתה. Izzy זאגט, Viggy מאכט, make more car reviews. איך האב actually געוואלט מאכן car reviews. איך ווארט, איך האב ארויסגעריטשט איינעם. ער ווארט אז די וועטער זאל זיין שיין. און ביז דערווייל געווען זייער קאלט די וועטער, so קען נישט שיין דרויסן. Sadly, Viggy, less car reviews, please. ס'האט מיר געקאסט $98 plus $7 plus $7 parking plus $6.99 ATM. Thank you, alles גוטס. Okay, מאל אויף. Viggy, you want my car for review? It would be nice צו מאכן א review. איך וויל ווערן בעסער אין מאכן car reviews. Sally, וואס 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 איז דא against מאכן די car reviews? $5, שטייפ אום am חי. און איך וויל האט אויך יעצט. דארף עס נאר וועלן אנכאפן. חברה, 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 גוטן early morning, משה. זעסט, די אין די car, ווען ער האט נישט קיינעם, deliver ט ער א גוטן, א גוטן situation. שוין נאך עטליכע שעה ארבעט, אריינגעפאקט די שעות. יא, איך געהאט א סאך, איך האב actually געהאט א סאך fun אויף יענע ווידעא. די ווידעא וואס איך refer צו יעצט איז עס, יעצט איז פאר members only, וואס קענען עס watch ן. און איך האב decided אריינצולייגן די גאנצע funny review, because, for the members, ס'קומט זיך אזוי. I'm ready to roll, אזוי ווי דער שולחן ערוך זאגט, שטיי אויף פאר, באשמועס א בויקע. You can review one of the ones he's turning gray. You make your day. You set up your destiny. Don't let the day make you. אזוי סעטסטו די Comments in the way. האט איך נישט קיין ברירה. ערגעץ ווי דארפן די comments ליגן. So דא ליגט עס דא. Sadly. By the way, אז איך האב שוין דא געב א פאר איבער די like button. געב א hit the like, ס'גייט such a long way. פארן טאג. יארן וואס איך שטיי שוין אויף. Can you review Monsey Trail Bus? It's actually גאנץ א גוטע idea, Brooklyn. אריינפארן אין the city, מאכן א review of the bus. טאגס. Call me פרעגט, how many members do you have? איך מיין אז publicly שטייט דארט, איך האב 9. איך בין נישט זיכער. איך מיין, אז מיר קענען זען אויפן page. מיך איינגעהאנדלט א גוטן מציאה. Cars are boring for girls. It's cool though. Do your thing. איך קען מיך נישט צושטעלן צו איין gender, Sally. So overall, האסט נישט ליב די review. גיי נישט אריין אין די playlist. פיינעם גרויסן 20 פונטיגע. איך בין געווען שיכור? ניין, ניין, ניין. ס'נעמט א ביסל מער. איך בין just געווען אין א גוטע mood. ווען איך בין אין א גוטע mood, אזוי קוקט עס אויס. Sea bass. ער האט געוואלט צען דאלער א פונט, איך האב אים געזאגט three fifty. Colorful Shorts, ווען איך האב 5000 members secretly, בין איך off the road יעצט. און איך ברענג ענק content פון the road, hotels, פלעצער, fun. זאגט ער מיר four fifty גייט דיר. I'm a girl that loves vintage cars. ס'איז מיר double packed. Here you go. איך קום נישט אין א commercial truck. און יעצט גיי איך מיך ארויסלאזן לכאורה דאווענען שחרית ערגעץ אויפן וועג. אין די meantime, stay blessed מיינע פריינט, stay blessed. ס'איז מיר איינגעפאלן א מורא'דיגע idea, א מורא'דיגע עצה, משה, דו געסט דיך אן עצה, somehow, somewhere, געסט דיך אן I can arrange one car on Wednesday morning. Wednesday morning is perfect. דארף איך קיין סאך צייט. Not at all. אזוי לאנג ווי די video איז, I would say. דו ריקסט דיך פאראויס. א פרויען מענער שול. Good one. טראגן דעם sea bass צו שנייער fishing line אין Lakewood, איך טו זיך שוין מיט זייער ביזנעס anyway, ער קויפט מיך די פרוי אויפן מארק, און איך גיי אים בעטן ער זאל עס מיר אויסקלינען, אפפוצן, צופוצן. Sadly, he's going to some guy to clean it up. He's not gonna... But קען זיין ער גייט מאכן content, we'll see. Ready צו מאכן פון דעם א שביתה דמלכותא, ס'איז א גרויסע ווייסע sea bass, איז עס א מלכות'דיגע שביתה. ער האט אויך די ווערטער, שביתה דמלכותא, זייער זייער באקוועם. מיין ברודער אהרן, מיין גרויסער ברודער אהרן מאכט דאך בר מצוה היינט נאכט, אולי. You have to test drive the car to make a review, no? So, נארמאל יא, but the cars וואס איך האב באקומען, איך האב נישט באקומען די feeling אז איך קען עס ארויסנעמען פאר א drive, ווייל ס'דארף גיין צו א customer, ס'איז נישט אזוי ווי א customer געבט מיר עס. So איך האב נישט געוואלט push ן, but eventually. אולי וועל איך עס טראגן צום בר מצוה א גרויסן שיינעם sea bass. א גוט מארגן משה, rise and shine, rise and shine. איך בין אויפן וועג צוריק פון די market פון Hunts Point, איך האב מיך איינגעהאנדלט א גרויסן גרויסן sea bass פון 20 פונט, איך וויל אריינקומען. What are you watching after this? I don't know, ס'קען זיין נאכדעם וועל איך stop ן די live, ווייל מאנטאג פאנג איך אן 8:45, ניינע, so ס'ווערט שפעט. Fishing line, און מ'זאל עס מיר אפקלינען און פילעיען און שיין מאכן. לאמיר וויסן אויב איך קען אריינקומען אין געשעפט. I'm on my way back, I'll probably be there in an hour or so. משה, וואס איז דאס אויפן טעלעפאן? איך מאך דעם אויבן אויף שכל אדער business? So, איך בין א specialty multitasker. און א חוץ למעשה וואס איך דריי מיך משוגענע סייעתא דשמיא. כי מלאכיו יצוה לך לשמרך בכל דרכיך. מען זעט אז דו האסט דיך נישט געשאקלט ביים דאווענען, ווייל די חברה וואס שאקלען זיך ביים דאווענען איז די הענט אזוי ווי א gimbal. איך קען מיך שאקלען און האלטן די סידור גלייך. חברה איך פאר דא מיט מיין חבר חיים. דא האט עטס חיים. Hello חיים. חיים, חיים איז פריש. יא, any time דו ווילסט עפעס זאגן אדער זוכסט אן argument, זאג עס פאר חיים. ער וועט דיר טרעפן א counter, א counter argument. קוק עס אן, אונז פארן מיר דא אריבער Newark Airport, די control towers. דארט איז דא א Amazon. ווי איז די, ווי איז די, די fish market? קען זיין ס'איז closer דא. Tomorrow morning live, yes. Tomorrow, that is the plan. ניין אזייגער live. Fulfillment center. Don't forget it's Vicky's birthday. Thank you, Struli. Thank you. משה, וואס hiccup סטו? Glad you asked. די שעות אין טאג hiccup איך געווענליך. פרי געפרעגט, וויאזוי איך האלט א phone מיט א דא, זעסטו? לא יודע, איך קען האלטן א camera ווען איך drive. איך זע די bumps אויף די road. ס'הייסט, וועט מען אהינפארן איין טאג. איך מיין, יעצט גייען מיר אהינפארן. Review Air Force One? Okay. איך וויל call ן די El Trepadanto. און איך maneuver מיין gimbal, מיין natural gimbal. Toyota האט מיך יעצט געזאגט אז איך קוק נישט אויף די road. Which P.O. box can I send a present? Way too kind, way too kind. זאג מיך נאכאמאל, איך קוק נישט אויף די road. Oh, דאס? פאר דעם האסטו געמעגט risk ן דיין לעבן. קום שטיי דא, drive safely. So, okay, וואס מ'טוט יעצט מיטן drive ן? מ'גייט. ס'איז א מינוט און 30 סעקונדעס, 37. Do you have merch? איך האב hats, but ס'איז נישט עכט merch. זען וועלכע 30 סעקונדעס. Give you a Bitcoin wallet address? Oh, totally. Good one. איך זע שוין וואס איך דארף טון. איך זע שוין וואס איך דארף טון. איך דארף עס פון 0.05 צו 105. לאמיר זען, לאמיר זען, משה, דו ביסט ריכטיג. איך מאך עס אויף א ערנסטע curve, יא? נעמסט אראפ די curve. מיך ארויסנעמען פון RSVP. Too much, too much, Jacob. I like, share and subscribe is fine. Don't text and drive, yeah. Listen, I like to off online. The question is, מ'קען אים געבן א ticket. And some of the curve. Thank some you, of the curve. everything. Some of the Everything's curve. good. מיר מעגן נאך גיין 35 miles per hour, איך גיי 55, און איך post א status, און איך cut עס. בשעת מען טוט דאס. וואס, וויאזוי טוסטו דאס? וויאזוי? נישט טון. זאלסט עס נישט טון. האלא, איך קום פון וויליאמסבורג. So? A couple of צוריק, אזוי. איז ער definitely פון וויליאמסבורג. טרעפן אין א pole, איז דו אזוי ווי די קינד. Where am I pottering? Pottering. מיין English קומט נישט ארויס היינט. ווי איך גיי זיין אויף די מסיבה אויף פורים? איך ווייס נישט. נאך questions. איך טראכט אפשר צו מאכן א קליינע זאך live. So, we'll see. We'll see וואס מיר טון. איך גרייט מיך אבער. איך וויסן ווי דו גייסט. ווי דו קומסט ווייס איך. Continue driving like this, דיך טרעפן אין א divider. דאס איז ווי דו גייסט. שטייען מיר דא ביי די border, but nothing stops Moshe. ווי געווען מיין בר מצוה? אין קרית יואל. אונטער די גרויסע שול. Some editing. Forward. דברים של טעם. זיי פון די חברה פון צימער. Species. מיינע smelling buds זענען over. איך שמעק שוין נישט גארנישט. איך וויל מאכן, איך וויל זאגן, וואו די plan איז געווען. That I'm formulating אין מיין קאפ. צו אויפסעטן אזעלכע lights מיט music. מיט א טיש, מיט א ביסל עסן. האב מיינע אפשר קומען ליינען די מגילה א ביסל. און just partying. Just טאנצן אויף, having a good time. But איך וויל נישט מאכן קיין crazy זאך, so let's keep it that way. I don't know, we'll see. דאס שרוך איז אזוי שטארק, ס'האט מיר אוועקגענומען די גאנצע sense פון רייכער. דו פרעגסט מיר, וויפיל מיין טאטע האט געמאכט ביי די בר מצוה? So ווען דו זעסט א blue Land Cruiser מיט א ווייסע דאך פאר, זאלסטו וויסן, אז עס שמעקט פון די fish market פון אינעווייניג. וויאזוי spell ט מען fish? Gotta get drunk? מיט א I gotta be careful. איך ווער זייער happy ווען איך ווער drunk. Like, איך ווער פון די happy drunks. איך שלאג נישט אדער anything. ער מאכט אויף 8. איך קום אום 7:58. אזוי ווי דער Mexican וואס ווארט, hey boss, you open? What, you crazy or what? YouTube גייט אים מסתם strike ן פאר דעם. You don't start crying? Not really, not really. I don't think so. איך ווער funny, איך ווער זייער funny. How much you pay for the new guy? Ah, boss, boss, how much you pay for the new guy? איך האב אויך זייער, זייער א קליינע tolerance. Like literally א shot מיט א ביר און איך בין gone. ווייסט, איך מעג גיין אין די rest area. שרוכן פון פיש. איך קען זאגן, א שאלה פון א חילול השם. I don't know, I gotta ask a שאלה. It's in plan to get drunk? I don't think so. But the good Moishi Locks. Hello. Hello and welcome. Make a live when you're drunk. Oi, that would be terrible. That's a terrible idea. איז, די burnt out שמועס, וואס געווענליך געבן עס חמשה עשר בשבט, די burnout, האט מען עס געגעבן, די burnt out שמועס, האט מען שוין געגעבן די וואך פריער, די יאר, היי יאר האט מען עס געגעבן פריער. אלזא אפשר נאר דא איין אדר. Which costume? אמת'דיג? איך האב געטראכט פון, איך דארף זען, צו איך קען עס אראפהאלן. איך וויל מיך פארשטעלן ווי א sour stick package. זאג נישט קיינעם. איך וויל נישט מען זאל מיך דערקענען. דא burnout. How much is this car a month? I have no idea. I would say eight, $900. מיין בויך רעדט שוין, די איינציגסטע option גייט זיין צו קויפן א טרייפענע butter Kaiser roll. און שפעטער That's so cute. Totally not what I was going for. But איך האב זייער ליב sour sticks. So א פעקל sour sticks מיט pool noodles מיט glitter. ס'זאל אויסקוקן ווי די sour stick שטעקט זיך ארויס. That was a thought. ווייל איך שעם זיך צו מאכן א מוציא און זיך וואשן. Just because דו ווילסט דיך נישט וואשן, דארפסטו נאך נישט מאכן קיין wrong ברכות אויף זאכן. עס האט מיר אנגעכאפט א בולמוס. עס כאפט איינעם אן א בולמוס. עס איז נישט אזוי ווי ער איז הונגעריג, ער קויפט אין א גוי'אישע rest area. ניין. ניין ניין ניין. איך האב א געפערליכע זאך פאר sour sticks. ווען איך גיי אין די grocery, האלט איך מיך אן יעדע מאל פון קויפן sour sticks. Because it doesn't even make it home. די גאנצע פעקל ווערט אויפגעגעסן. And it must be an addiction because it's just about getting the another one. ס'עסט זיך. Phew. בולמוס, דאס איז שוין א א חולה. דאס איז דאס איז א Bluetooth, ער איז connected מיט די CIA. איינמאל דו גייסט אריין בגדר חולה, איז דא אנדערע bylaws. אבער דו דארפסט qualify ען. So א בולמוס qualified פאר חולה. Leasing car gives me hives. ס'איז א waste of money, בעסער צו קויפן א קאר, but מ'דארף עס אויך קענען האלטן, you can't get bored of it. Oh my God. Giving back a lease. Shit. גוט מארגן, גוט מארגן. Wow. Wow. שווארצע אייז דארט געווען. איך האב מיך כמעט געטראפן מיט א אן א ankle. יא, לאמיר זען וואס דא איז. ער איז א שעמעדיגער, ער איז אביסל א שעמעדיגער. איך האב אים געזאגט גוט מארגן, ער האט געשמייכלט. דאס איז א מקום סכנה. מען זעט אויפן floor די פייגל דרעק. פייגל poop איז א פראבלעם. אראפגענומען די quotes? ער דרייט איבער. They used to have quotes on the wall. זיי האבן אים אראפגענומען. פלעגט דא קומען. Don't post the video every second. וואס קען איך טון? דארף רעדן. שעפן חיזוק פון די אלע quotes פון די famous מענטשן וואס האבן אויפגעוואקסן אין ניו דזשערסי. דאס איז א airport. דאס איז דא דא פארקויפט מען ס'איז זייער צוגענגליכע פרייזן פאר א airport. זיי דרייען די cameras מ'זעט וואס איך רעד. Sally זאגט we're here for the pause. Station? זייער צוגענגליכע פרייזן. גיב מיר אן example, משה. האסטו דא chocolate, וואס למשל קענסט עס קויפן פאר 9.99, דא איז עס א צוגענגליכע 24.99 plus tax. טאמער האסטו נאך איבערגעלאזט אלע געלט אין די gift souvenir shop, האסטו דא א גוטן lottery מאשין, קענסט דא קויפן עטליכע סארט lotteries. איז שוין געגאנגען אין toilet? Fun in the small stuff. מיר נאך. זיי שמעקן דא אז ס'איז דא א sea bass. He looks like a 16 year old boy. איך לייג עס דא ארויס אין 5 מינוט איז נישטא קיין זכר דערפון. ניין. דאס איז קיין זכר. וואס איז די? So, like just a footage. Oh, this. דאס איז געווען זיין, ווי זאגט מען, די intrusive thoughts. Geht. קויפן צוויי. Shit, איך האב נישט געטראכט דערפון. דאס דאס אויפן אראפלייגן, אויפן פלאן פאר נעקסטע מאל. קויף אפאר קליינע שטיקלעך און הייב עס אן טיילן ביי די rest area פאר די seagulls. אלע בויגער, זיך פאר פרישטאג, פארשטייסט? יא. פאר שחר. משה, וואס האלטסטו דעם gimbal? ווייס. Okay. I never saw such a beautiful seatbelt. As a matter of fact, some people say it's the best seatbelt I ever saw. איך האב עס צופרידן, דאס איז דאך camera. They're useless birds. Celebrity. ניין, עס פאלט דיר נישט ביי, אבער די שיינקייט פון מיין קאר. ס'איז אזוי איינער פארט אין א Lamborghini און האלט א camera. גיב דא. Brooklyn זאגט ער was thinking about the RSVP meetup. Who could eat מוצאי שבת steak? זיי האבן נישט געגעסן קיין steak. זיי געווען דארט נאר טעם finger foods, as much as I understand. גיב דא האלט א camera. ניין, ווען איך drive א freaking Lamborghini. It's all that matters. משה, האסט דאך געזאגט, משה. Forget up that account. So חברה spend ן געלט פאר Lamborghinis, BMWs, Mercedes. כדי צו grab ן א איך האב אים געגעבן א choice. איך גיב אים משה, איין פריינד, יא, יא, דער נאבעלע. איך האב אים געזאגט, colorful shorts, איך האב געלייגט א vote פאר דעם. ער איז אינטערעסאנט אויף status. דער געקויפט א צוגענגליכע Land Cruiser, א Toyota, און מיט דעם grab ט ער די attention. פארוואס? ווייל ער איז I think we should make a dinner for all members. That would be nice. דאס דער Maverick. די טעג וואס איך פאר אויפן מארק, רייכער איך hardcore, hardcore cigarette. משה, וויאזוי טרינקסטו אזוי שנעל א הייסע קאווע? איך בין א קאנאדישער. היץ מיינט Ah, Sally, ער איז א קאנאדישער. Sally? גארנישט. Sally איז אויך טאקע נאט. Hey, littering. וואס ווארפסטו ארויס א סיגערעט? שפעטסט זיך וואונדערן אז sea lions שטארבן? זיי choke ן אויף די cigarette butts. 51st state. שוין, ניין, Denali. וואס טרינקען מיר? פארשטייסט? יא? יא. ווי האט ער עס גענומען? ביי Autoflex? מוז זיין. מוז זיין. אזא שיינעם אויטא. מוז זיין ער האט עס גענומען ביי Autoflex. Otherwise צאלט ער די הויזן. Otherwise באקומט ער עס נישט. ווערט עס נישט delivered. Oh, כ'מיין, oh, man, כ'מיין צו זאגן, otherwise באקומט ער עס אין די הויזן. אזא שיינעם אויטא. מוז זיין ער האט עס גענומען ביי Autoflex. Otherwise צאלט ער די הויזן. Otherwise באקומט ער עס נישט. ווערט עס נישט delivered. Amazon, ne? Amazon. Amazon. Amazon Square זאגן א סגול זאגן זיי א. ביי אונז אין בעלז מ'זאגט א סגול א. סגול א איז Amazon. יא, פערד, ער לויפט. ער לויפט. מאך א יאג. א legal spot. יא, דו און האו, האסט דו ביי די corner. האסט דערויף א פערד? יא, ווארט, sure. פאר ערנסט, יא. גיי נישט ארויף, touch קיין די בעל חי, touch איך נישט. בעל חי touch סטו נישט? Touch אים נישט. ער קוקט אויס אזוי שיין majestic. דאס איז געמאכט געווארן פאר גענעראלן. פון Franz Josefs ארמיי, נישט פון מיר יעצט. איך שוין, איך בין שוין graduated. Wow, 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 wow. פריער האט ער גע jump ט. וואס איז געווען די jump עריי? וואס? יא, מאן. פריער האט ער געהעריג גע jump ט. וואס איז פשט דערפון? Oh, ער רייכט ארויס. I know it's boring already. זעסטו? מיר מאכן fast forward, דא, מינוט. זעה גראדע א joke. וועגן דעם זאג איך, וועגן דעם זאג איך, אז ער איז זייער גוט אויף status. די בעסטע קוואליטעט פיש דא אין שטאט. Okay, לאמיר זען. Wow. Wow, wow, wow. Moshe. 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 מ'קען עס מאכן. Switch too long. ס'איז זייער לאנג. ס'איז זייער, זייער לאנג. קען מען זען? No, מ'קען נישט. יא. נא, לאמיר זען, דא, the back. Hi, good morning. How are you? From the Bronx. Yeah. I bought this in the Bronx. Wow, it's fine and fine. So, by the way, Oh. יעצט נעמט ער זעסט מיר, די scale ט עס. the snapper because שווענקט אים גוט אפ, שווענקט אים אפ. וואשט אים אפ. This is actually אינטערעסאנט. דא דארף מען spend צייט. א וואס, א פיש קען choke ן אויף וואסער? ער האט אים געביסן. Oh, here we go. Wir stellen, wir stellen, ja. קודם נעמט מען אראפ די part. Ah. Less Wolf Bear, more fish. Yes, I do agree. Izzy, דאס איז נישט disgusting. אונז זעמיר נאר היינט spoiled, אז מ'קויפט ready clean fish. But אזוי קוקט דאס אויס, and everybody should know how to do it. One of my things is, איך וויל ארבעטן פאר א fish store פאר צוויי, דריי וואכן, צו טון דאס, just to get my hands dirty. Ah, קענסט שטיין אויף דיין פלאץ. ליגט דאך אריין דא, לאמיך עס טון. The better the cutter, the מער פיש באקומט ער. ווען איז די בעסטע צייט, Brooklyn, צו קויפן פיש? It's one of the things וואס אונז זעמיר משוגע spoiled היינט. Like, eggs דארף זיין ווייס פון די fridge in the grocery. פיש דארף זיין clean, גע wrapped. So מ'האט totally פארפאסט דאס in nature, in history, in די קראקל פון די ביינער. Wow, דאס איז. Izzy, you never buy fish in general? Terrible. Fish is זייער healthy, by the way. אה, יעצט איז ער רואיג. נו, יעצט נעמט מען דא ארויס די ביינער. שיין איינגעפאקט. דער רבי מיטן ארויפלייגן די דעקל. What could be beautiful in a fish? The פלייש. The און beautiful דארף נישט מיינען אז אזוי ווי א painting beautiful. ס'איז מער אזוי ווי in the fish world איז דאס שיין. קעגן וואס? Nice. יעצט האט יעצט האט געדארפט אויפוועגן די פיש, זען וויפיל ס'וועגט, וויפיל איז געגאנגען אין garbage. יעצט איז עס שוין דא. He spent a day for the fish. But מסתם האט ער געמאכט די שביתה דערוועגן. Content. So ס'איז נישט נאר פאר די פיש. אה, זאגן דרויסן. נאך א גרעסערע דא אין געשעפט. Wow! King Kun, this is a how you say in Yiddish? I get the סחורה? זאפטיגע סחורה. Oh, this is fresh. ס'קומט פון די river יעצט. וואו איז א fishing line איז די געשעפט? יא. מען קען זיך איינהאנדלען כל מיני פיש, אלע סארט ערליי. 100% יא, איך זאג דיר צו, דאס איז ס'לוינט זיך יעדן. איך ווייס, איך בין אויפגעוואקסן מיט געפילטע פיש מיט salmon. און די אנדערע מיני פישן דארף איך מיר צוגעוואוינען. איך האב נישט קיין taste דערפאר. So, איך האב ליב די old fashioned. Alright. Okay. I don't know, זייער 29 minutes. Conflicted א ביסל. איך האלט אז ער איז זייער גוט אויף status, נישט אויף די video. So, I don't know. ער דארף עס מער אראפציפן. מאכן מער קלענער, מער precise. You know what I mean? Tiri-da-la-la-la-la-di-da-dum. Okay. Mr. Beast? ניין, איך review, איך review נישט Mr. Beast. Mr. Beast פלעגט אמאל זיין original. But יעצט איז ער. איך האב געזען דא א video 12 שעה צוריק. פון Suchi Goldstein. דער Suchi האט געמאכט א Suchi Shabbos אדער something. So איז א א כוכב. Vicky, when are you gonna review your own reviews? איך וויל נישט זיין אזוי critical on myself. You know what I mean? Okay, so איך גיי ענדיגן מיט די video פאר היינט נאכט. דאס איז Suchi Goldstein. 14 שעה צוריק, 2600 views. ס'איז דא א באשעפער הייסט דער ניגון. Hershey Segel. Alright, לאמיר דאס אויסהערן. איך האב נאר געזען די קליינע שטיקל, איך האב געזען די graphics, and I was like, graphics איז שיין. Okay, די זאכן זענען אנגע plug ט. אלעס גוט. וואס איז מיט די delete messages? What's with that? טויזנטער יארן צוריק האט געלעבט אונזער טאטע אברהם. ער פרעגט מיט וואונדער און קען נישט פארשטיין, וויאזוי געשעט א וועלט פון זיך אליין. אברהם. דער בורא עולם. איך בין דער, וואס האט אלעס אויפגעשטעלט. ס'איז דא איין באשעפער אויף דער וועלט. די music זאל זיין א סאך מער פיל. Whoa, Sally! Thank you. Thank you for everything you do for us. Whoa, wee wah. Thank you. Much appreciated, Sally. ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, און אלעס טוט ער פירן. ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, און אלעס גוט. A bit too much. גארנישט טוט זיך רירן. אוי, ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, און אלעס טוט ער פירן. Sally, you get to choose. What's the next song? ס'פעלט א ביסל green screen. א טראפ. So Sally, you get to choose which song next. Avrumi. Hello and welcome. און אן אים גארנישט טוט זיך רירן. לחיים. Everything. נישט יעדער music קען מען right away. ווי זאגט מען, ס'גייט זיין א 10. יעדער איינס. ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט. אוי, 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 ס'איז דא א You're all gonna hate it. Sally. און אלעס טוט ער פירן. אוי, ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט. און אן אים גארנישט טוט זיך רירן. אוי, אוי, ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט. כ'האב ליב געהאט די octave איז ארויפגעפארן, אינמיטן זינגען. דא א באשעפער אויף דער וועלט. און אלעס טוט ער פירן. Ba-da-ba-da-bam. ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט. און אן אים גארנישט טוט זיך רירן. ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט. Okay, this is just נאך א song, so זיין אין די repertoire. You know what I mean? אלעס גוט, איך ווארט פאר, איך האב געוואלט ענדיגן מיט דעם, but Sally איז אריינגעקומען מיט א super chat. So, איך וועל ווארטן ביז זי קומט צוריק. און אונז זאגן, וועלכע ניגון מען זאל reviewen. But ביז דא קען מען יעצט רעדן פון די. I'll email you. One second, no problem. This is the picture from the plane. וואס האט היינט, just imagine being on the plane upside down. They fear from fleeing. Sent. The עולם is ready. Hold on. Hold on, hold on. Okay, so they review. יא, ווארום, יא. 4 hours later. וואס איז געשען מיט די plane? גע land, I guess האט ארויסגע skid, און עס האט זיך צעבראכן די wings, עס האט גע roll ט און עס האט גע land upside down. And nobody, וויאזוי הייסט עס? Nobody got like really hurt, which is huge. האט אריינגעלייגט א נייע fear פון פליען. Alright, Sally האט אריינגעשיקט דאס. דער ניגון הייסט שכת שלום. אויב איך butcher די נאמען, שרייטס מיך שוין. Avitar Benani. Bena, Bena, Bene. איין חודש צוריק 128,000 views. Alright. Let's go. As of now, דאס, איך וויל ענדיגן מיט די ווידיאו. יעצט אויב עס קומט אריין נאך א super chat, but you know what I'm saying. איך גיי ענדיגן מיט דעם. Oh, האט אריינגעלייגט א vlog אינעווייניג as well. Okay. Oh. Simple chickens, מאכט זיין אייגענע עסן. Love it already. און מיר אויך א ביסל bias. און איך האב ליב די outlines, קוקט דאס א ביסל ווי 007. יעצט גיי איך אריין, ער walk ט מיט underwear. Good. רפה, pa, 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 pa. יש לו רשת מלונות יוקרה נקי מקוקאין כבר תכף שנה אוהבים אותך גדי כן אוהבים פנחס איך פארשטיי נישט וואס ער זאגט, אבער איך האב ליב ווי ער כאפט פון די מייל, ער געט אזא ווינק. כן, אוהבים פנחס חרדי, מכור להימורים, נלחם בשיניים, אישה וילדים, אוהבים 41 seconds in, מ'האט שוין געזען אלע, כמעט אלע מיני אידן. Shulam, hello and welcome. אותך פנחס, כן, אוהבים אבא של דנה פגע בה בגיל 5 דנה ברחובות נלחמת לא להש... Hold on again, offen. אבא של דנה פגע בה בגיל 5 דנה ברחובות Oh, this? You never let down on your face, you never uncover your face. אבא של דנה פגע בה בגיל 5 דנה ברחובות נלחמת לא להשתמש אוהבים אותך דנה כן, אוהבים אני יושב במעגל, פנטזיות אהבות פותח סודות, פצעים וזיכרונות אוהבים אותך אבי כן, אוהבים מהמקלט רואים יותר טוב מהעפר, מהתחתית שלום מחוברים בכאבים, נותנים לאהבה מקום שבור זיי אלע האבן די זעלבע taste in look. סדוק זורח, בוכה להחלמה Shandy, hello and welcome. Happy birthday. יום נקי Thank you. בטוח בנשמה זע מיר נייע נעמען. Welcome, welcome. יואל הסרוק, קצין מסתערב, מכור לגראס, מוריד ראשים בעורף האויב, אוהבים אותך יואל, כן, אוהבים. אחמד החונך, נקי מהרואין, כבר 12 שנה, נותן את הנשמה, אוהבים אותך אחמד, כן, אוהבים. הכל קורה בפנים, שיחות שלום במרתפים, מפה מתחיל דיבור, בוא נפנים את השיעור ביחד. כן, ביחד. מהמקלט רואים יותר טוב, מהעפר, מה... Sound ווי, איך באקום די feeling ווי ער זינגט פון די הארץ. איך פארשטיי נישט די ווערטער exactly וואס ער זאגט, but that's what I'm getting. תחתית שלום, Ba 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 ba. מחוברים בכאבים, נותנים לאהבה מקום. שבור סדוק קום געזען, דער אייטעמען? ס'דערמאנט מיך פון דער Lipa song פון אייטעמען. לאהבה מקום. Inhale. שבור סדוק זורח, בוכה להחלמה. בנשמה Boom, boom. Da pa ra ra pa ra ra pa ra pa ra pa pa pa. Oh. עוד יום נקי פתוח בנשמה כ'האב ליב די fact. מ'קען זען, whoever האט געווידיאוטעיפט, דאס איז מיט א cell phone, ס'איז נישט עפעס crazy production. פתוח בנשמה Wow. Uh-oh. עוד יום נקי פתוח Basically, music, דאווענען, exercise, זיין מיט זיין ווייב און קינדער. It's all that. איזה סכנה אם כלום לא השתנה אם נהיה כמו לפני גם אחרי המלחמה עוד יום Ba-da-ba-ba-da-ba-ba-ba-ba. בנשמה עוד יום נקי פתוח בנשמה Ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-ba-ba-da-ba-da-ba-da. עוד יום נקי פתוח עוד יום נקי, נקי, נקי. So, איך טראכט צו מיר, איך האב ליב די song. איך האב עס ליב, ס'איז גאנץ groovy. בין אויך א ביסל biased. Thank you, Sally. ס'גוטע vibes, ס'איז זייער גוטע vibes. איך האב ליב די גאנצע age group, וואס די musicians. און usually איז עס נישט 10 מינוט מ'האט זיך געטראפן. Musicians זענען usually for years און מ'טרייט זאכן און מ'explored, which was very nice. איך האב ליב זיין energy. זייער שטארק enjoyed. Ba-ra-ba-ba-ba-ra-ra-ram. איך האב געוואלט ענדיגן מיט איינס פאר דעם, but Sally איז אריינגעקומען clutch מיט א super chat. So מ'האט איר געגעבן די option צו בעטן פאר נאך א video. You get what I'm saying? Tully האט א birthday cake. נעם א slice פון מיר, נעם א slice פון מיר. נעם א slice. Alright, חברה. ס'איז געקומען די צייט, מען דארף זיך שיידן. קיינמאל נישט גרינג. Sam. 1 to 10. איך וואלט עס געגעבן א 7. Just because of the love וואס איך האב געזען דארט. I would give it a 7.5. דארף עס נאך אויסהערן. Alright, חברה. ס'איז געקומען די צייט, זיך צו געזעגענען. די צייט צו זאגן goodbye. ס'איז נישט easy. But it's something that we need to do. וויל געבן שכוח פאר יעדער איינער, וואס איז דא געווען, פאר א לאנגע צייט, פאר א קורצע צייט, פאר די גאנצע צייט. מ'האט אפילו אנגעצינדן אויף אן אנדערע tab. אפילו אנגעצינדן אויף אן אנדערע tab און געמאכט mute. I really appreciate it. שכוח פאר אלע likers, sharers, subscribers, commenters. אויכעט, אלע members. Thank you, Sally, for the super chat. Housekeeping. No crazy housekeeping. מארגן live. ניין אזייגער. Yeah. האב א זיסע לעכטיגע נאכט. We will see you. Mañana. און אויכעט, be kind to one another. Peace and love. דאס מוז זיין מארגן. יא, טויט דאס. Peace and love.